ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Barô mangat tapimpin rakyat apabila rakyat ka lheueh jeuet keu bupati di Galepong. Ya, leupah mangat. Tapi nyang paleng hék tu, tapimpin pertama ureueng nyang hansip akhlak. Nyang keudua hansip ileumèe. Nyang keujeuet, jeuet tapeucarông droe deungon ureueng carông, tapi meunyoe ngon ureueng bangai gadôh carông droe. Ada tu, oh, ada tu, oh, hai maremo. Karena ureueng nyang hadir mengambil kebijakan untuk nan droeneuh gèt dunia dan akhirat adalah geutanyoe-geutanyoe cit mandum. Sementara geutanyoe watèe tapiléh, kon tapiléh ureueng, péng tapiléh. Nah, keunan lah. Dah. Jadi pepet tu, meunan lah kira-kira. Bukan dah kira. Selanjutnya, pertanyaan kepada Ayah di sini menyangkut dengan perempuan pakai make up, ya. Pakai make up, parfum, untuk ureueng inong, pada saya silakan pakai. Masalah peuleumah bak ureueng agam, nyan boh na make up, hana make up, ilée lom masalah ini. Nyang inti jih, idéh na saboh teuk tabarruj. Dia berpenampilan bagaimana untuk menampakkan pada orang lain. Nyan hal nyang geutam. Wangi-wangian, Rasulullah sendiri cit seunang ngon wangi-wangian. Tapi sidroe ureueng inong geupakai wangi-wangian dengan niat untuk menarik perhatian lelaki ajnabi yang tidak dibolehkan, itu haram. "Ayyuma imra'atin ista'tarat tsumma kharajat 'ala qaumin liyajidu rihaha, fahiya zaniyatun wa kullu 'ainin zaniyah." Pun, siapapun wanita pakai wangian, kemudian keluar supaya ingin diciumi baunya, tercium bau wangiannya. Ha, nyan niat, nyan peue peugah Nabi, fahiya zaniyah. Dia itu orang berzina, walaupun zina hidung, zina mata, menarik perhatian orang lain. Wa kullu ainin zaniyah, yang mata lain zaniyah ni. Artinya, buat tebar pesona, niat tebar pesona itu tak boleh. Cuman tanyoe pakai mewah beugleh, kita manoe beugleh nyan. Lakat. Di rumoh beugleh. Teubiet di beugleh tu, tetapi bukan untuk tebar pesona yang dilarang. Nyan yang tidak boleh. Yang kedua pula, masalah menjalankan syariat Islam. Apakah hana geuberakan selama ini? Tanyoe watèe teumanyong kan, pakon mangat. Nyang hék udah jaweueb. Ulôn pada bubuet. Ha? Oleh nyan nyang paling mangat peusalah ureueng laén. Nyang salah kata orang lain. Padahai dum salah droe. Persoalan uroe nyoe, persoalan syariat di Aceh, persoalan apapun lain-lain yang na di Aceh, itu persoalan yang berkaitan dengan politik dan kekuasaan. Bèk gampang-gampang tapeusalah Cik Mat. Meunyoe Cik Mat geujalankan ata nyang geupeugah kadang-kadang. Droe-droe geureuloh, nyoe-nyoe geureuloh. Pakon han sép peungaman jih. Nyoe persoalan nyoe keujeuet meunoe jih. Ilôn lôn peugah aju. Barô mangat tapimpin rakyat apabila rakyat ka lheueh jeuet keu bupati di Galepong. Ya, leupah mangat. Tapi nyang paleng hék tu, tapimpin pertama ureueng nyang hansip akhlak. Nyang keudua hansip ileumèe. Nyang keujeuet, jeuet tapeucarông droe deungon ureueng carông, tapi meunyoe ngon ureueng bangai gadôh carông droe. Ada tu, oh, ada tu, oh, hai maremon. Tapeumuphom, ha muphom. Ha? Persoalan uroe nyoe, tanyoe beutateupeue bahwa tanyoe berada di dalam dunia global. Dunia global dan umat Islam umum jih adalah bangsa yang sedang direncanakan orang karena kalah cepat di dalam memperbaiki dirinya. Seunang hadrat nyoe menghancurkan Aceh dengan menghancurkan peradaban. Dimulai dengan penghancuran pemikiran. Jamun, Kesultanan Jamun adalah kekuatan peradaban Aceh bekerja sama dengan ulama, dengan sistem politik kesultanan. Uroe nyoe tanyoe dalam era demokrasi, politik demokrasi, umat Islam uroe nyoe hana mampu memanfaatkan instrumen demokrasi untuk kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh Islam. Jangan salahkan demokrasi, salahkan politisi yang tidak mampu mengisi demokrasi, sistem demokrasi dengan kebaikan Islam. Uroe nyoe persoalan uroe nyoe, nyoe, hai, lôn peugah si bacut. Hai, ubé muphom dong. Nyang uroe nyoe, uroe nyoe tanyoe. Na DPR. Na bupati. Gét that bupati sidroe, meuhana gét akhé sampah lé. Oh, gét that bupati, bawahan yub nyan hana pat, hék tadi. Nyan pike nyang bawahan yub nyan kon ureueng nyang piléh bupati, nyang beu. Ai jih ureueng-ureueng nyang jeuet keu PNS. Nyoe ata geupiléh bupati. Nah. Dari lam kawan nyan geupiléh. Piléh droe-droe teumpat. Watèe tapiléh santeut mandum. Enggak ni. Ayo that panglima, nyoe pasukan hana bèrèh, talo di prang. Pasukan, pasukan hana bèrèh. Ha? Gét that niet panglima, nyoe meunang prang. Pasukan hana bikin. Mata ada dua putar juga. Dua macam tu. Jaroe pincang. Jadi, itu masalah. Nyang keujeuet uroe nyoe, meunyoe gagal biasa, meunyoe sukses luar biasa. Pakon? Karena persoalan jih konflik. Kompleks that persoalan jih. Reuloh telepon idéh. Oh, inoe meunoe, dah tu tapiléh, nyoe nyoe. Tapeusalah DPR. Oh, nyang piléh DPR soe? Beutôi hana tapiléh geutanyoe, pajan trok keunan. Nyang salah, piléh lah. Bèk salah-salah gob. Ha, uroe nyoe, bèk tapeusalah-peusalah, tapeurbaiki benda. Ha, nyoe uroe nyoe, inoe meusti nyoe, inoe pun rencana. Bèk trok bak bupati inoe. Dan nyang bak nyan nyoe kiban bupati pun hana neupeugét, hana neupeugét peraturan lagèe jih. Nyan keu peraturan udép bak bupati reuloh dudoe. Dudoe meuhôi ju keudeh bak mainstream. Keudeh bak mainstream. Meuhôi keudeh bak media mainstream. Nyang hana media nyang mampu membela kebijakan. Hana panggong mampu membela kebijakan. Pakon, i gob nyang brok, peuka, geutanyoe nyang beutôi, laén. Peue sabab? Karena geutanyoe hana tapersiapkan diri untuk menghadapi perkembangan zaman. Maka neupeugah lé Saidina Ali, "Allimu auladakum li zamanihim, la li zamanikum. Fa innahum khuliqu li zamanihim, la li zamanikum." Ajari anakmu untuk zaman mereka, bukan untuk zamanmu, karena mereka diciptakan untuk zaman mereka. Tanyoe uroe nyoe, meunyoe jameun ureueng nyang geupeulahé di jameun kesultanan, ureueng Islam masa kesultanan mampu menjadikan kekuatan kesultanan dan kerajaan menjadi kekuatan Islam. Kita dilahirkan di zaman global, bagaimana mampu memanfaatkan perkembangan global menjadi kekuatan kebaikan, tergantung kita belajar apa. Maka lam hal nyan, hal nyan nyoe keuh persoalan pertanyaan nyang peugah, untuk gebrakan syariat Islam, mulai dulu, ayo gaungkan ilmu Islam. Maka tastafid dan pergerakan-pergerakan yang lain untuk ilmu pengetahuan adalah hal yang penting untuk perkembangan syariat Islam. Maka, hikmat komit untuk udép ata nyoe. Ata nyoe tabacut gobnyan, dan tapeuingat gobnyan lom. Ha, angkat lom. Karena wabil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe udép Islam. Maka pakiban Islam di kalangan umat Islam, pertanyakan dulu bagaimana pendidikan Islamnya. Seandainya uroe nyoe di Aceh, nyoe keu lôn peugah keuchik mat, untuk kebijakan umum. Aceh punya kewenangan. Seandainya pendidikannya kembali ke konsep Islam, anda tahu bayangkan generasi ukeue nyang akan Islam. Aneuk SD peubeureh ileumèe peureulèe lé. Lagèe Islam, tu baru ileumèe peureulèe kifayah. Dipeuseuleusoe, glah tauhid jih, glah akhlak jih, dan mulai dari awal. Mandum lagèe nyan, dibayangkan output jih juga. Hana jeuet keu PNS hana masalah, tetapi ka glah ileumèe agama. Ka gèt akhlak. Cuma meunyoe bak pesantren tok tukang peugöt, nyan, di droe sagai, nak karat di pesantren, nyan depan peudua ni. Kadang-kadang cucu bubu. Ha, nanti fasilitas. Maka ulôn tanya, konsep itu, kebijakan itu. Kalau pemimpin-pemimpin di Aceh, tapi ada kanun kebijakannya, nyan bèk peugah Bapak Hantik ngon Tiro, Bapak Bupati Aceh Utara. Dia ada polanya tersendiri. Karena ureueng-ureueng yang hadir mengambil kebijakan untuk nanggroe nyoe gèt donya dan akhirat adalah geutanyoe-geutanyoe cit mandum. Sementara geutanyoe watèe tapiléh, kon tapiléh ureueng, pèng tapiléh. Nah, keunan lah. Dah. Jadi pèng-pèng tu, keunan lah kira-kira. Pèng dah kira-kira. Lôn rasa pertanyaan tu Bapak Bupati meunoe ka terjawab, Pak Ayah, mungkin Bapak Bupati na tambah.